Buat kamu yang masih suka batuk-batuk, sampai sesak napas, perut sakit, nafsu makan berkurang, mudah lelah, letih, lesu, kamu pasti belum coba GoMilku. Susu Etawa bubuk, kualitas premium. Milku, susu Etawa bubuk bernutrisi tinggi, kaya akan vitamin, mineral, dan serat pangan. GoMilku juga punya kandungan herbalnya pilihan. Ada daun kelor, ikan gabus, madu. Ordernya di sini ya, yang ada gambar keranjangnya. Order sekarang juga biar kamu cepet dapat rasakan manfaatnya.